Prynhawn da pawb, gobeithio bod chi'n cadw'n dda ac yn edrych ymlaen at ein sesiwn ffitrwydd ni heddi. Dim ond cader sydd ang eisiau arnon ni heddi, cofia. Reit, gadewch i ni twymo i fyny. Felly sgwydden na nôl, cadw'r bol yn dynn a sefyll yn dal. Dewch â'r breichiau o'n flaenau ni, iawn? A trio cael llinell syth o'r penelin. A nawn ni twist un ochr a'r ochr arall. Da iawn, cadw fynd. Really twist y corff na, gan cadw'r penelin yn uchel. So ni eisiau nhw disgyn, cofio, uchel iawn. Nawn ni cryfhau'r breichiau, hyd yn oed trwy twymo lan. Da iawn, cadw fynd. Reit, y tro ma, beth am pulse bach? Pulse, pulse ac i'r flaen. Da iawn. Pulse, pulse ac i'r flaen. Nawr cofiwch, cael y sgwydden na lawr. So ni eisiau'r sgwyddau codi o gwbl. So ni eisiau nhw lan, lawr dyn ni eisiau nhw. Un mwy pob ochr ac un tro arall. Da iawn, siglwch y breichiau na. Reit, be dyn ni eisiau wneud nawr yw lunges. Felly mae lunge, dyn ni'n camu ymlaen a plygu lawr, iawn? Nawr mae'r cader ma, achos o'n i eisiau unrhyw un cwmpo drosodd, felly mae'r cader na er mwyn i chi cael gafel ynddo, iawn? Reit, dyn ni'n mynd i wneud chwech pob ochr. Dyma ni'n mynd, iawn, camu mlaen a lawr a gwthio nôl o'r coes flaen. Yna, ni'n wneud yr un coes to. Gwthio lan, da iawn, a cofiwch cadw'r chest yn uchel, y sgwydden na nôl. Da iawn. Pedwar, fi'n credu. Pump. Nawr cofiwch nawr, pam dyn ni'n neud y lunge, so ni eisiau'r coes plygu mewn. Dyn ni eisiau'r cadw'r coes agor. Iawn? Da iawn. Da iawn. Nawr, siglwch y coes yna. Nawn ni wneud y coes arall. Off â ni, lawr â ni, a gwthio nôl. Da iawn. A tro, da iawn, cadw fynd. Chest yn uchel, cofio, a cofio plygu lawr pa mor bell ych chi gallu. Dim angen mynd reit lawr, cofio. Pump, bron yna, un mwy ar ôl. A chwech, da iawn, siglwch y coes yna. Reit, dyn ni nawr mynd i wneud bach o waith ar ein cydbwysedd. Felly unwaith eto, dyn ni ar bwys y cader, ond mae'r cader ma yna tro ma, jyst rhag ofn dyn ni eisiau fe, iawn? Reit, sefwch yn dal, y bol na'n dyn a'r sgwydden na nôl. Be dwi am i chi wneud yw i codi un coes i fyny, Pause bach, a lawr. Gweld sut ti'n teimlo wrth gadael fynd yr cadair hefyd, iawn? Nawn ni wneud chwech. Un. Da iawn. Really teimlo'r bol na'n gweithio. Dau. Da iawn. Popeth yn dal. Meddwl bod rhywun yn tynnu chi fyny nawr. Fel bod chi'n really tal. Tri. Bron yna, dych chi really teimlo'r coes da chi'n sefyll arno. Yn gweithio, pedwar, dau ar ôl. Gafael yn y cader os oes angen cofio, pump, ac un ar ôl. Chwech. O, oh, siglwch y coesau. Mae gwir yn brifo ar y coes da chi'n sefyll ar. Reit, yr ochr arall, dyma ni'n mynd, iawn? Coes i fyny. Un, da iawn. Dau, meddyliwch am y bol na. Tri, arbennig, cadw fynd. Gweld os gallech chi gadael fynd, falle. Pedwar, ond os na, jyst gofeiliwch yn y ochr y cader. Pump ac un ar ôl. Chwech. O, da iawn. Reit te, rhywbeth bach arall i ni orffen. Dyn ni'n mynd i marcio. Un, dau, tri, pedwar a dyn ni'n mynd i paffio am pedwar. Iawn, dyn ni'n mynd i wneud hyn unwaith eto chwech o weithiau. Ydyn ni'n barod i fynd? Dyma ni'n mynd. Reit, yn gloi nawr. Un, dau, tri, pedwar. Un, dau, tri, pedwar. To. Dau, tri, pedwar. Un, dau, tri, pedwar. Codi'r tempo na. Da iawn. Un, dau, tri, pedwar. Dyma rhif tri. Cadw fynd. Un, dau, tri, pedwar. Dau ar ôl. Ni yn neud yn arbennig. Cadwch fynd ac un ar ôl. Dau, tri, pedwar. Un, dau, tri, pedwar. O, oh, da iawn chi. Da chi wedi wneud yn wych heddiw. Dyn ni wedi gweithio ar y coesau i gyd. Gweithio ar ein cydbwysedd sydd yn holl bwysig i ni. Gobeithio dych chi 'di mwynhau. Os dych chi'n teimlo'n ffit, gallech chi wneud yr holl peth 'to, ond os na, na i weld chi tro nesa. Hwyl!